Eliphulo lokwandiswa kweziko licoca amanzi iNotredacht libalulekile kakhulu kumasipala uMbaxa iNelson Mandela Bay nothwaxa kanobomi imbalela. Ukuba eliziko lingasebenza kupheleleyo liza kuthumela ilitha zamanzi ezi-210 ngosuku kumakhaya lomasipala. The construction of the third phase of this project has come to a grinding halt. I want to make it clear, the Nelson Mandela Bay municipality will run out of water if we can't get this project back on track. We need to resolve this impasse immediately, and the dispute will provide us with a platform to address this matter. Sibele zamanzi nokutyulo linqinile ukuba ngokwenene lifumene imbalelwane esuka kumasipala waseNelson Mandela Bay. We would like to confirm that we have received a note from Nelson Mandela Metropolitan Municipality referring to how they would like to take over the Nooitgedacht enhancement project. Obviously this note was received today, and therefore it will be processed accordingly, and as soon as an outcome has been arrived at, it will then be communicated to the municipality as well as broadly. Lo masipala unike umphathiso welisebe lezamanzi nokutyulo intsuku ezisixhenxe ukuba phendule kule mbalelwano.